Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, ala dilehon dope di hita hahipason dohot tingki, boi hita muse patupa partangiangan WIK di bodari on, Rabu, 27 Mei 2020, secara online na pinatupa ni hurianta HKBP Rawamangun. Annon di tangiang pangondianon, tapillit ma sahalak sian hita laho martangiang, dilehon hami tingki 3 minit. Tamulai ma partangianganta, tapahohom ma, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 585, ayat 1 sahat tu ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sian Sion, situan ni hinadenggan, marsinondang Debata. Sai na ro do Debata, jala ndang tagamon hohom Ibana. Ai songon on do didok Jahowa, Usehononku ma aek tu angka na mauas, dohot angka sunge tu na mahiang. Usehononku ma tutu tondingku tu pinomparmuna nuaeng, jala pasupasungku tu pinomparmu sogot. Jahowa do Debata, jala Ibana manondangi hita. Tambathon hamu ma angka pelean pesta i, sahat ro di angka tanduk ni langgatan. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do manondangi jala mangajari roha ni angka na porsea di hatam marhitehite Tondi Parbadia. Sai buhai ma rohanami, asa ture parrohaonnami marhitehite Tondimi, asa tongtong gok dame rohanami mangkalashon hagogoonna i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata turpuk di partangianganta di bodari on, i ma na tarsurat di panurirang Jesaya 63, ayat 11 sahat tu ayat 14. Tajaha ma marsingkat soring di ayat 14, rap hita manjaha. Alai sai tongtong do anggo Ibana marningot di bangsona, uju di ngolu ni si Musa di angka ari na robi. Alai anggo naung didok nasida, di dia do Ibana naung mamboan nasida, nangkok sian laut rap dohot parmahan ni parduaan ni birubiruna? Di dia Ibana, na marsagihon Tondina na badia i tu tongatonga nasida? Ise Ibana na manogu si Musa marhite sian tangan hamuliaonna, naung patolak aek di jolo nasida, laho mambahen baritana salelenglelengna? Ibana na manogu nasida mamolus angka pusat, songon hoda di adaran ndang dung tartuktuk, rap hita manjaha. Songon pinahan na tuat tu rura, ditogihon Tondi ni Jahowa nasida tu hasonangan, songon i pe ditogihon Ho bangsom, asa mambahen goarmu marmulia. I ma sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut parrohaon, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita sude. Hamu amang inang, keluarga, na parsidohot di partangiangan keluarga di bagasta on. Hata ni Debata na gabe sipausorusoronta, i ma sian Galatia bindu 5, mamungka sian ayat 16 sahat ro di ayat 26. Hujaha on ma sude, paihutihut hamu ma. Alai on do hudok, marguru tu Tondi i ma hamu marparange. Unang pasaut hamu hisaphisap ni daging. Ai na maralohon Tondi do sangkapsangkap ni daging, jala maralohon daging i do sinangkap ni Tondi. Na masialoan do i asa unang dipasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditogihon Tondi i hamu, ndang ginonggoman ni patik i hamu. Alai tandap do parulaon ni daging, i ma parmainanon, hahodaron, pargadombuson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaon, pangiburuon, rimasrimas, pargutugutuon, parsalisian, partahitahion, bunubunu, parmabuhon, hahormuson, jala angka na suman tusi. Naung hupaboa najolo tu hamu, songon i do nang nuaeng. Ndang teanon ni angka na mangulahon sisongon i harajaon ni Debata. Alai angka on do parbue ni Tondi: holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon, dohot hatomanon. Ndang maralo patik dompak angka sisongon i. Alai angka ginonggoman ni Kristus Jesus diparsilangkon do dagingna rap dohot angka hisaphisap dohot sangkapsangkap. Ia dung dipangolu Tondi i hita, taparangehon ma Tondi i. Unang ma taheai hasangapon na rumar, unang masiasapan manang masilatean. I do sahatna. Ia turpuk epistel na gabe jamita di partangianganta on, i ma na diparade laho manaringoti pesta haroro ni Tondi Porbadia tu ari Minggu on. Alani i na gabe masalah siganup ari na marpardomuan tu haporseaonta, dia ma manang songon dia ma halak na ginonggoman ni Tondi Porbadia? Songon dia ma parange ni halak na so ginonggoman ni Tondi Porbadia? Tontu ndang na mura botoonta i di ganup ari. Ingkon adong do sada tudutudu di hita, lapatanna boha do hita mambaen ukuran manang tanda-tanda laho mandok halak on mangula, mangkatai di bagasan Tondi Porbadia. Si anu on mangkatai, mangula, ndang di bagasan Tondi Porbadia. Jadi, hakekat ni Tondi Porbadia manang situhu ni halak na sinonggopan ni Tondi Porbadia, Ndada na patuduhon ngolu na spektakuler goarna, manang na supranatural. Lapatanna, tandana na mampu mangkatai di bagasan lidah, manang berbahasa roh, marhata na leban. I ma na gabe sibonsiri na masa di huria Galatia on. Adong parsalisian di nasida. Adong persoalan di nasida. Jadi ujungna ro ma si Paulus dipasingot ma tu nasida. Adong dua pandohan manang tanda hataridaan. Na parjolo, i ma parroha daging na marpardomuan jala tarihot tu angka ngolu siganup ari. Na paduahon, parrohaon ni tondi, i ma halak naung mampu manalpui parroha daging i. I do umbahen na didok si Paulus di huria Pilippi, songon parrohaon ni Kristus ma parrohaonmuna. Menjadi serupa Kristus. Jadi nuaeng dipangido tu hita marhite tema tondi na manogunogu, roh, tondi yang menuntun. Aha do sabotulna na masa disi di hatiha i? Aha do ngolu pardagingon i na jotjot na manggohi hita siganup ari? Hamu amang inang dohot sude keluarga na hadir nuaeng di tingki on, sada tantangan na borat di ngolunta siganup ari, i ma na marpardomuan tu kebebasan manang kemerdekaan. On do na gabe pangunjunan, na gabe cobaan na taadopi angka na porsea siganup ari. Taringot dia do pardomuan kebebasan dohot tanggung jawab. Alani ndang berkembang pemahaman kebebasan na pinasahat na binoan ni Tuhanta Jesus Kristus tu sude angka halak na porsea, ujungna ndang boi ibana mampu mengembangkan pemahaman, karena pemahaman itu harus terus berkembang, bertumbuh menjadi dewasa. I do umbahen na ro apostel Paulus mangondolhon jala meluruskan pemahaman on. Nah, jadi tu huria Galatia dipaingothon tu nasida angka na porsea, di sada pihak ingkon jagaon nasida do kebebasan nasida, unang mago. Dung i di pihak na asing, unang menyalahgunakan kebebasan untuk hidup di dalam dosa. Huria na di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Tontu pengalaman siganup ari, adong sahalak ama na hea mandok songon on manungkun tu ahu. Diboto ibana do dia na denggan dia na roa marhite hata ni Debata na niguruhonna. Alai jotjot do ibana gale, ndang berdaya mangadopi angka hagiot-hagiot manang keinginan-keinginan. Lumobi ma rupani hagiot laho margabus manang berbohong di tingki ibana mandalanhon usaha dohot bisnisna. Dung i, boha do baenon ni ibana pa paotaphon manang membuktikan kebohonganna, lapatanna unang gabe rugi ibana. Na boha do amang inang? Siganup ari jotjot do hita mangalami persoalan na songon on. Laho mangoloi Debata dohot mangoloi manang manggohi kebutuhanta siganup ari. Nah, kebebasan halak Kristen ndada kebebasan menurut panggora ni rohana na bersifat lahiriah, pardagingon. Alai kebebasan na bertanggung jawab didasarkan atas kehidupan manang bimbingan penuntunan ni Tondi Porbadia. Betapa kuatnya pertentangan antara keinginan hidup di dalam daging dan hidup menurut Roh itu. Nunga diadopi, dialami apostel Paulus on sandiri. Di tingki ibana mangadopi sada persoalan na tegang, alani dipillit apostel Paulus do, kita harus hidup menurut Roh atau di dalam Roh. Jadi, tarsongon dia ma i hataridaan i di bagasan ngolunta siganup ari? Secara khusus, di tingki era COVID-19 on, dalam konteks kesehatan, bukanlah untung rugi, siapa dapat siapa di tantangan na taadopi nuaeng on. Alai persoalanta na utama, boha do baenonta mempertahankan hidup kita sekarang? Boasa? Susah jala borat do dideba halak mangolu di bagasan tondi, dalam arti hidup berdisiplin. Karena hidup berdisiplin ini dipengaruhi oleh pola pikir yang dipengaruhi oleh relativisme goarna. Aha do i? Sude dipandang relatif do. Lapatanna, ndang adong sitiopon, ndang adong na sintong, jala ndang adong na sala na mutlak di bagasan ngolunta siganup ari. Tergantung boha do hita menanggapi atau menilai. Apalagi molo dikaitkan dohot kebutuhan hidup sehari-hari. Jadi pandangan manang sikap relativisme on na so adong kepastian, boi do mambaen hita sulit mamillit manontuhon mangolu di bagasan daging manang mangolu di bagasan tondi do hita. I do baen na sulit hita disiplin. Nang pe naung dibaen pamarenta aturan, anjuran, asa tinggal hita di jabu, asa cuci tangan hita, asa boi hita manjagahon diri. Hape taida ma nuaeng masyarakatta on. Sipata idaonta ma nasida, ndang diargai aturan i. Ndang olo nasida mangoloi manang taat tu aturan manang protokoler kesehatan. Alani do hamu amang, mangkaitir do hita dope nuaeng laho mangadopi era ni si corona on. Adong do halak mandok, lapatanna, gue tentuin standarnya sendiri sesuai keinginan gue, suka-suka saya. Lapatanna, urusan-urusan gue. Ngapain orang lain ikut campur tu ngolungku? Ini hak hidup saya. Ini adalah hak saya. Ini nggak usah dipikirin. Apa yang saya anggap benar, itu yang saya jalankan. Jadi ngolu on, amang inang, jotjotan ma serba relatif. Lapatanna berdasar tu ukuran manang standar diri sendiri. Tidak ada kebenaran yang mutlak sitioponta, apalagi kebenaran marhite hata ni Debata. Jadi untuk memegang kebenaran Tuhan dalam hidup kita, kita perlu berdisiplin, mengikuti aturan, mau berlatih, bersabar berdasarkan firman Tuhan. Bagaimana caranya? Caranya kita dapat melakukan ini bergantung kepada tumbuhnya iman kita secara dewasa dan dibimbing oleh Tuhan. Tuhan yang menuntun melalui firman-Nya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga masa-masa virus 19 ini, corona ini, kita semakin tahu, semakin dewasa, dan tahu apa yang dikehendaki Tuhan di dalam hidup kita, di zaman kita ini. Alani i, amang inang, selamat beribadah di rumah, selamat belajar firman Tuhan, selamat bekerja di rumah. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa yang baik, kami tahu, Tuhan tahu bahwa kami sedang berperang menghadapi wabah pandemik Corona 19 ini, yang telah merusak sendi-sendi kehidupan, yang telah menggoncang pemahaman kami tentang kebiasaan hidup, hidup di dalam aturan, hidup di dalam disiplin. Sehingga kami, Tuhan, merasa bahwa apa gunanya kami mengingat, taat, dan mau menyerahkan hidup kami dipimpin oleh Roh-Mu dan firman-Mu. Karena itu, Tuhan, melalui firman yang sudah kami dengar, Engkau semakin, Tuhan, berkuasa, mengajar, menuntun kami di dalam Roh-Mu, sehingga kami, Tuhan, dapat menentukan, memilih, memutuskan apa yang terbaik sesuai dengan kehendak-Mu dan sesuai juga dengan kehendak kami. Terima kasih, Tuhan, kalau Tuhan sudah menyapa kami melalui kehadiran Roh-Mu yang sungguh-sungguh menuntun kami di dalam kehidupan keseharian kami. Berkati, tuntun setiap keluarga bersama anak-anaknya menjalani masa-masa yang sulit ini. Sebab kami tahu Tuhan punya rencana, Tuhan punya program dan waktu. Kami mampu menyerahkan diri kami supaya kami dipimpin oleh Roh-Mu dan dapat menghasilkan buah-buah Roh yang baik. Terima kasih, Tuhan, dalam Kristus Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Shalom. Selamat malam, Amang Inang dan saudara-saudari terkasih Jemaat HKBP Rawamangun. Kita ucapkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas kasih setianya Tuhan kepada kita sampai saat ini kita diberi kesehatan dan kekuatan di masa pandemi COVID-19 ini. Juga kepada saudara-saudara kita yang terkena dampak COVID-19 ini, tetap diberi kekuatan dan kesabaran untuk melewatinya, pandemi COVID-19. Baik, kembali bersama di dalam acara Tanya Jawab, dalam segmen Ruas Bertanya, Pendeta Menjawab. Sekarang saya, Sintua Games Siahaan, bersama Inang Pendeta Nurhaida Bur Siregar, yang minggu lalu memberikan firman Tuhan di Partangiangan tanggal 20 Mei 2020 secara virtual, yang bertema Aman dalam Lindungan Allah. Diambil ayat dalam Psalmen atau Mazmur 27 ayat 7 sampai 14. Baik, Inang. Ya, Amang. Pada malam hari ini kita mendapat dua pertanyaan dari WIK Rawamangun, WIK Cipinang. Ya. Langsung saja, Inang, pertanyaannya. Bagaimana jika dalam waktu yang sudah lama kita berseru kepada Tuhan, tetapi sepertinya Tuhan tidak mendengar seruan kita? Itu pertanyaan pertama, langsung saja Inang bisa jawab. Ya, terima kasih, Amang, Inang, dan juga kepada saudara kita dari WIK Cipinang, ya, yang menyampaikan pertanyaannya. Ya, Inang. Tadi dibacakan Amang Sintua, yaitu bagaimana, sebentar. Bagaimana jika dalam waktu yang sudah lama kita berseru kepada Tuhan, tetapi sepertinya Tuhan tidak mendengar seruan kita, ya, seperti itu ya, Amang, ya. Iya. Kepada Amang atau Inang, ya, yang menyampaikan pertanyaan ini, memang menunggu itu adalah waktu yang sangat menegangkan, ya. Iya. Menunggu sesuatu, ya. Jadi kalau kita berdoa kepada Tuhan, kita berseru kepada Tuhan, itu kan kita menantikan jawaban daripada Tuhan, ya, Mang, ya. Iya, Nang. Tetapi yang pasti, kalau kita berseru kepada Tuhan, Tuhan pasti mendengarkan seruan kita itu. Hanya saja, mungkin jawabannya juga jawaban yang sudah sering kita dengarkan, Amang, ya. Iya, Nang. Kalau Raja Daud yang ada pada Mazmur pasal 27 itu, ya. Iya, Nang. Dia sendiri pun di dalam seruannya itu mengatakan, "Janganlah tinggalkan aku, Tuhan," dikatakan seperti itu, ya. Ini artinya perasaan kita dengan perasaan Raja Daud ini sepertinya sama. Kadang-kadang kita seperti ditinggalkan Tuhan, ya. Iya. Tetapi tidak berhenti di sana. Dia tetap berseru kepada Tuhan, bahkan dia mau memperbandingkan betapa besarnya kasih sayang Tuhan itu daripada orang tuanya sendiri, bapak dan ibunya, kan seperti itu. Jadi, Tuhan Allah sangat mengasihi Raja Daud, Tuhan Allah sangat mengasihi kita. Jadi, meskipun pada saat kita berdoa atau pada saat kita berseru kepada Tuhan, kita merasa seruan kita itu tidak didengarkan Tuhan, itu salah ya, Amang, ya. Jadi itu salah. Sebenarnya seruan kita itu sampai kepada Tuhan. Tuhan mendengarkan seruan kita. Cuma saja permintaan kita dalam seruan kita itu mungkin belum dijawab atau kita merasa tidak dijawab, kan seperti itu kan? Jadi tidak selalu, Amang Inang, mungkin kita tadi mendengar khotbah ya, khotbah hari ini ya. Dua orang buta yang meminta kesembuhan dari Tuhan Yesus ya. Dan mereka berseru-seru, "Kasihanilah kami," dikatakan seperti itu. Kan akhirnya Tuhan Yesus menjawab dengan cepat, kan? Pada saat mereka minta, walaupun banyak yang mencoba menghalang-halangi, tetapi Tuhan Yesus memberikan permintaan mereka, seruan mereka itu dijawab sesuai dengan yang mereka minta. Tetapi sebaliknya, pada waktu orang Farisi atau orang Yahudi minta tanda dari Tuhan Yesus, karena mereka meminta itu disebabkan ketegartengkukan hati mereka, Tuhan Yesus tidak memberikan itu, kan? Jadi, kita boleh berseru kepada Tuhan, tetapi belum tentu apa yang kita minta dalam seruan kita itu atau dalam doa kita itu seturut dengan kehendak Tuhan. Kita merasa itu baik, tetapi belum tentu itu baik bagi kita menurut Tuhan, kan? Jadi, untuk jemaat yang bertanya tentang ini, ya, berserulah terus, Amang atau Inang, ya. Tidak bosan-bosan ya, Inang, ya. Tidak bosan-bosan. Seruan kita itu didengarkan oleh Tuhan. Terima kasih. Mungkin juga memang Raja Daud juga mengalami juga ya, Inang, yang Daud memohon doanya supaya Allah mau mendengar seruannya dan mengasihi serta menjawab doa-doanya. Saya tertarik dengan ayat 13, Inang, yang bunyinya, "Sesungguhnya aku percaya akan melihat kebaikan Tuhan di negeri orang-orang yang hidup." Itu artinya hari esok lebih baik dari hari ini. Jadi bukan berarti hari ini tidak baik. Ya, artinya nantikanlah Tuhan. Ya. Dari itu, Inang, ya. Betul. Nah, kita sekarang ada sedikit, Amang, ya, mau saya sampaikan. Oke. Itu sesuai dengan Matius 7 ayat 7, ya. Ketuklah, kita bisa lihat di sini, Amang, ya. Matius 7. Matius 7 ayat 7, ya. Ya. Dikatakan di sana, "Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu." Artinya, jangan bosan-bosan. Bosan. Ya. Iya, Inang. Baik, kita masuk ke pertanyaan kedua. Sepertinya hampir sama, Inang, ya. Iya, Amang, ya. Apakah percaya saja cukup untuk dapat membuat Tuhan mendengar seruan kita? Misalnya, saya percaya, tapi tidak taat akan perintahnya. Itu bagaimana, Inang? Nah, bisa jelaskan, Inang. Jadi sebenarnya dua kalimat ini sudah bertentangan, Amang. Yang pertama, saya percaya, ya. Iya. Yang kedua, tapi tidak taat akan perintahnya. Iya. Ini kan sudah bertentangan ya, Amang, ya. Bertentangan. Jadi, artinya kalau kita percaya kepada Tuhan, maka kita akan taat kepada Tuhan, kan seperti itu. Jadi, kalau dikatakan apakah percaya saja cukup untuk dapat membuat Tuhan mendengar seruan kita? Wah, ini kalau awal dari pertanyaan ini sangat bagus sekali, Amang. Iya. Contoh konkret bisa nggak Inang jelaskan? Mungkin yang lebih konkretnya kira-kira apa itu, Inang? Yang misalnya saya percaya tapi tidak taat akan perintahnya. Contoh konkretnya. Iya. Nanti akan saya berikan ya. Inang. Misalnya seperti ini, Amang, ya. Saya mau jawab dari awal dulu, Amang, ya. Iya. Nanti baru saya kasih contohnya, ya. Iya. Apakah percaya saja cukup untuk dapat membuat Tuhan mendengar seruan kita? Jadi, kata percaya ini sebenarnya ini sudah bersangkut paut dengan gaya hidup kita, cara berpikir kita, dan ya, tindak tanduk kita ya, Amang, ya. Kalau kita sudah percaya, pastilah kita sudah menuruti apa yang Tuhan kehendaki, ya, menyebarkan firman Tuhan, lalu berbuat baik kepada orang lain, dan banyak hal yang diajarkan Tuhan yang harus kita lakukan. Itulah sebagai bukti kita percaya. Tetapi seperti yang Amang katakan tadi, mana contohnya? Misalnya percaya tapi tidak taat akan perintahnya, ya. Misalnya seperti ini, kita mengatakan, "Saya percaya kok kepada Tuhan Yesus," tetapi kita malas berdoa. Kita percaya kok kepada Tuhan Yesus. Tetapi di dalam segala tindakan kita, kita menunjukkan kita itu ego, ya. Kita hanya bergantung kepada pikiran kita, ya. Segala tindak tanduk kita pun adalah hal-hal yang bertentangan dengan firman Tuhan, kan? Itulah antara yang dikatakan di sini percaya tapi tidak taat. Jadi kalau percaya itu pasti dia akan melakukan firman Tuhan. Iya, bahasanya sama aja bohong lah kiranya gitu, Inang, ya. Betul, kita percaya tapi tidak bisa menyerahkan. Iya, betul. Artinya percaya kita harus mengandalkan seluruh hidup kita kepada Tuhan. Iya, iya. Itu aja, Inang. Itulah pertanyaan, itulah jawaban yang bisa saya berikan kepada dua pertanyaan tadi, ya. Dari WIK Cipinang. Dari WIK Cipinang. Jadi, terima kasih, Amang Inang. Iya. Baik, Amang Inang dan saudara-saudari, itu tadi jabaran atau jawaban dari pertanyaan dari ruas WIK Cipinang. Kiranya jemaat yang mendengarkan diberkati dan diberi kekuatan terlebih dalam pandemi COVID-19 ini. Oke, sekian dulu dari kami, dan kita akan kembali lagi minggu depan dalam segmen Ruas Bertanya, Pendeta Menjawab. Akhir kata, Inang, bila ada kesalahan, kami mohon maaf. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus. Horas. Horas. Keluarga dan jemaat yang sedang berjuang, marilah kita memilih salah satu anggota keluarga kita untuk memimpin kita dalam doa syafaat. Tuhan, Tuhan. Marende ma hita jala tapasahat ma peleanta. Rap ma hita martangiang, tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma, selamat borngin, jala selamat istirahat. Tuhanta ma mandongani hita sude.